Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem z Rivi? Witam serdecznie. To jak można poznać po charakterystycznej śląskiej urodzie mniej więcej z terenów wschodniego Górnego Śląska, czyli z Bytomia, to ja, Niklaus, a na ekranie tak zwany German z Rygi, zwany inaczej Geraltem z Rivi w Wiedźminie III. I tak postanowiłem w końcu, bo tak, głupstwa na YouTubie w związku z Wiedźminem już były. Prawie 6 godzin filmu z live'ów też już były, także coś można było zobaczyć. Hajs z Wiedźmina już zarobiony. Teraz biorę się za to, że tak powiem, zawodowo, dziennikarsko, profesjonalnie. I chciałem z wami trochę, w przypadku tego nie będę tutaj jechał, jak to się go do konno, bo wolę sobie płacić piechty, bo wszystko jest takie piękne po prostu, że nie mogę się oprzeć podziwianiu tego terenu, który tutaj jest po prostu, no, śliczny, po prostu śliczny. Mam nadzieję, że to, wiadomo, to nie są full detale, to jest kompresja YouTube'owa, ale mam też nadzieję, że coś możecie z tej ślicznoty tutaj zobaczyć, a jak już tak jesteśmy, to przy okazji może jakaś mała rzeź. Zaraz wam powiem, jak wygląda rozwój postaci, umie i tak dalej. Aczkolwiek z Neckerem to trochę zacięło. Czasem program nie ogarnie. No nagrywam Milirisem Action, nie OBS-em. A tutaj mogę sobie pozwolić na o wiele wyższy bitrate przy nie tak dużej stracie płynności. Mój ulubiony motyw. Dobra, tu go z ognia, ciach, ciach. Tamte pitają, ciap, ciap. Ten uciekł w ogóle, ciul, ogniem, pach, pach, tup, ciul, jebudu. Tradycyjnie ciap, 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 ciap. Jeszcze jeden, jeszcze ktoś. A tu w ogóle jakiś bug prawdopodobnie, hopka. Aha, okej. Dobra, skrył się pod ziemią. A to ci krecik, ahoj do prdele. No i tak by to wyglądało, zbieramy tutaj łupy. O, był mutagen, bardzo dobrze. No, także pokażę wam, jak wygląda moja postać w tym momencie. Mam za sobą jakieś około mniej więcej łącznie 11 godzin gry bodaj. Nie robię tylko fabuły głównej, oczywiście robię też poboki, przynajmniej na tyle co mogę, bo niektóre wymagają tam wysokiego poziomu i tego po prostu nie ogarnią. I tak, tu jesteście, o, i tak na tę chwilę wygląda moja postać, tutaj pewnie kamerka, która wam zasłania. Ja tej kamerki nie widzę niestety, tego podglądu. To jest mój Geralt. To jest mój Geralt na 8 poziomie. Dobijam tutaj już za niedługo za 200... czy że w pamięci... 74... tak? Nie! Za 284 punkty dobijam do 9 poziomu. Tutaj 1057 zł. Orenów całkiem sporo. Tutaj jak widać pancerz salmijska brygantyna za 52, mecz Maogrim 126-146 srebrny i miecz z Dorian 56-69, miecz stalowy. Wydaje mi się, że miałem lepszy ostatnio. Trofeum z kuroliszka, niedawno ubiłem kuroliszka w ramach polowań na potwory, które są bardzo fajne, tylko że większość jeszcze ma taki poziom w tym momencie, że są do mnie, że tak powiem, niedostępne, bo jak wiecie, nie ma tu tego skalowania. Od razu wszystkie potwory i tak jakby wszystkie zadania są do nas dostępne, ale po prostu jest, co wam zaraz pokażę, w zadaniach po prostu pokazane, postać zadania, pokazane jaki jest sugerowany poziom danego zadania i na przykład w zleceniach wiedźmińskich większość tutaj zadań, no to jest poziom 22, 20, 33 i tak dalej, czyli prawdopodobnie jakby się męczyć, dałoby się to może zrobić, ale no powiedzmy, że na tę chwilę dla mnie jest to raczej niewykonalne. Także na tym etapie gry tak tu właśnie wygląda moja postać. Ja gram na poziomie trudności krew, pot i łzy, czyli tym nie najtrudniejszym, ale tym prawie że najtrudniejszym. Jeden przed najtrudniejszym, o tak powiedzmy. I powiem szczerze, że w początkowych etapach naprawdę miałem srogi ból życi, tak zwany arszkrank.
bo po prostu było ciężko. Ja miałem 3., 4. level, a przeciwnicy w tym momencie mieli 9., 10., 13., 14. i naprawdę było ciężko. Expa za zadanie nie dodaje się tak dużo. Na tym poziomie trudności, jak się nie weźmie, nie ulepszy postaci w odpowiednich tam gałęziach, to nie odnawia się zdrowie w ogóle podczas medytacji. Trzeba jeść, żeby to zdrowie odnowić. Szybko psuje się broń. Szybko psuje się ekwipunek w ogóle cały. Także naprawdę było często, ale jakoś tak, czyli było często, było ciężko, ale jakoś tak po 7. levelu postać zaczęła, po 6. poziomie już tak zaczęło się, tutaj poodblokowywałem sobie te dodatki, tutaj jak widać idę głównie w szermierkę i w znaki, w alchemię w zasadzie nie, no i w zdolności tutaj sobie robię mutageny i jak widać próbuję je tu łączyć tak, żeby kolor tutaj umiejętności spasował z kolorem mutagenu, co daje nam bonus, na przykład w tym przypadku plus 21 do znaków. Jeżeli tutaj mi się uda na 9. potem znaleźć taki ładny mutagen, który by się pokrył z zdolnościami, to znowu będzie jakaś premia do czegoś. No i także tutaj rozwijam szermierkę i mam też całkiem rozwinięte znaki. Używam głównie znaku Igni, czyli Łognia albo Foyera. Używam też Quen, który tam potem przy wyższych fazach rozwoju, kiedy przeciwnik niszczy nam tą tarczę, to ona zadaje mu tam, w tym momencie zadane mu są całkiem spore obrażenia. No i jakoś tak sobie egzystuje. No, o, utopek poziom 9. Nie jest już to jakieś srogie wyzwanie, aczkolwiek jeszcze niedawno na powiedzmy 5., 6. poziomie z takim utopkiem bardzo bym się lękał zmierzyć. No ale w tym momencie już poradza to zrobić. Dobra, machniemy Quena. No, chodź sam. O! Widzieliście jak go haratnęło? Ciap, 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 ciul. No i... Rekt! Porobiony! Pogoda się spipsyła. Do wody chlus. No, tutaj mogę wam pokazać jak wyglądają podwodne światy. Tutaj tu akurat nic nie ma, jest jakaś roślinka. Często pływają jakieś ryby. Utopce, szczególnie te na wyższych poziomach są upierdliwe. Pod wodą nie mamy zbyt dużego pola manewru do ataku. No i tak to wygląda i fabuła pora do przodu i teraz tak pokrótce może czy to spełniło te oczekiwania moje, czy ten Wiedźmin czy spełnił te oczekiwania? Tak, jak najbardziej spełnił. Teraz powiem szczerze, że nie mogę sobie przypomnieć, czy pokazywałem wam na jakich ustawieniach to mam odpalone, ale mogę wam pokazać. Także graficznie wygląda to tak. Parsing wyłączony, nieograniczony liczba klatek, Full HD, większość tutaj hairworksy wyłączone, większość na średnich, woda wysoka, tekstury wysokie, a z postprocesów włączone winietowanie, promienie światła oraz bloom. I podczas nagrywania teraz mam stabilne 30 klatek, nie ma jakichś większych problemów. Można się tą grą cieszyć, można się bez problemu tą grą cieszyć i podziwiać jej piękno, bo już na takich wysoko-średnich ustawieniach gra ta wygląda naprawdę pięknie. No czasami chrupnie, bo wiadomo, granie i nagrywanie jednocześnie to jest... sobie właśnie przeważnie puszczam sobie wentylatory w komputerze na full jak gram, bo karta, że tak powiem, wtedy krzyczy Geralt, już pada, nie zanosi się. Komputer troszkę się pocina, ale wygląda to na tych ustawieniach cudownie i działa bardzo, bardzo, bardzo sprawnie, także ja jestem bardzo content, że mój komp tak poradził temu. Także nie lękajcie się, wymagania nie są aż takie złe. No i tak to wygląda. Czy te prośby i generalnie błagania i zawierzenia w Wiedźminie zostały spełnione? Tak. Wiedźmin jest świetny. Jest wielki, jest piękny, jest naprawdę potężny świat. Pełen ludzi tętniący życiem, zwierzęta, fauna i flora, piękna, gęsta trawa, ta roślinność. To jest trochę dziwne, że na pewno zauważyliście to jak gracie Wiedźmina. Tu zawsze wieje wiatr. Zawsze dmie wiatr. Te krzoki, ta trawa się kolybie, te asty od tych stromów się kolybią. A to wszystko oczywiście z kuli tego, żeby pokazać jak to jest ładnie animowane. No, nie, że to jakoś przeszkadza, ale jest tutaj to zauważalne, że to jest taki chwyt marketingowy. Szczególnie jak wchodzimy do jakiejś chałupy i tam jesteśmy w domu, a wiatr wieje i nam włosy tak Maybelline Schwarzkopf. Bez kryptoreklamy, chociaż poreklamowałbym, chociaż moimi włosami to nie wiem, czy ktoś chciałby coś reklamować, chyba że na łysienie i na zakole jakiś preparat, no. Także moje
moje tutaj oczekiwania na Wiedźmina zostały jak najbardziej spełnione. Ja mogę się wypowiedzieć jako specjalista. Jedynkę przeszedłem, importowałem save'y do dwójki. Z dwójkę przeszedłem chyba 7 razy. Łącznie z tym bez mała najtrudniejszym poziomem, najcięższym poziomem trudności. Save'y zaimportowane do trójki, ciągłość jest zachowana. Tydzień temu przeczytałem Sezon Bush, a przed tym wszystkie książki z sagi, także trust me, I am almost Witcher. Także Jerzech fachmanem w tej materii. Patrzcie, czy to, no powiedzcie. Cudowne. Mam takie wrażenie, że trójka jest bardziej podobna do jedynki niż do dwójki. Pod względem tak jakby konstrukcji gry i otwartości świata, że świat bardziej otwarty i większy, więcej poboków, jakoś tak więcej swobody niż w dwójce, która była taka bardziej skoncentrowana, bardziej taka liniowa. I to, że tutaj trójka bardziej tak jakby według mnie zmierza ku trójce, że trójka zmierza ku jedynce jest jak najbardziej in plus. Także CD Projekcie chylę śląskie czoło i naprawdę, jak to mówi Makłowicz, bella, fantastika, wow! Jest moc, naprawdę polecam, zachęcam, nie zwlekać, kupować, jak ktoś się wahał. A tymczasem wezmiemy po boka od Dolores. Co tam Dolores nam powie? O co poszło? Patrz no, co przyszło znosić na stare lata, byle ciura dachu nad głową mi odmawia. Zwróćcie uwagę na mimikę twarzy. Szlachcica. Ona istnieje tu. Folwark do mnie i brata należał. Co się stanęło? Co się z nim stało? Któregoś dnia odwiedził nas wędrowiec myśliwy. Zakochałam się i poszłam za nim. Brat się obraził, że go zostawiam. Nawet mnie pożegnać nie wyszedł. A jak po latach wróciłam w tę stronę, to brata już nie było. A ludzie gadali, że w starym domu jakieś potwory się zalęgły. Jo, Mógłbym poradza się zająć pani. tymi potworami. Jesteś Wiedźminem, prawda? Jo? Zwykły człowiek nie byłby tak chętny do pomocy. Kajzes. Ale mnie tam wszystko za jedno, No bylebyś tak był głupio z gęby. uczciwy. Mój stary dom jest na wschód stąd. Weź to. Jak przepędzisz potwory, tym kluczem otworzysz skrzynkę z moimi oszczędnościami. Są twoje. A ty? Co z tego będziesz miała? Ajwaj. Wystarczy mi dach nad głową. A jak będzie trzeba, to sprzedam co cenniejsze pamiątki. Ale Tatuaż. wiem, że wy, Wiedźmini, za darmo nie pracujecie. Dlatego bez zapłaty cię nie wypuszczę. No i dobra, kobieta wie, czego chce. I właśnie mówiłem wam o mimice twarzy. Zwróćcie uwagę, Do lasu. że pomimo, że nie jest to na pewno poziom LA Noire, czy na przykład powiedzmy ostatniego Call of Duty, gdzie mimika była naprawdę spoko, to trzeba docenić fakt, że na przykład w porównaniu do Wiedźmina 2 ta mimika twarzy tu w ogóle jest. Bo w Wiedźminie 2 twarz Geralta wyglądała tak. Zabiję cię. Kocham cię. Tęskniłem za tobą. Haha, ale się uśmiałem. Przedni dowcip. Umrzesz. Tak wyglądała mimika twarzy w Wiedźminie drugim. No o pierwszym nie wspomnę, bo to były takie czasy generalnie jeszcze, że nie było gier, które by tą mimikę miały na jakimś wyższym poziomie. To był raczej standard. Tu ta mimika twarzy jest. Twarze w porównaniu do dwójki mają nieporównywalnie, nie będę wchodził w detale, bo teraz nie jestem przekonany, a nie chcę fulać. Mają nieporównywalnie większą ilość poligonów, w ogóle całe postać, nie tylko twarze i... No jest postęp, jest tutaj postęp, twarze wyrażają emocje, widzimy tutaj jakąś ironię, jakiś śmiech, szelmowski uśmieszek, jakieś pożądanie, jakąś złość, nienawiść, takie rzeczy. Tutaj można z tych ich gębów, z tych ich machów, co one ciepią, wyciągnąć i to jest naprawdę spoko. No to w końcu... O! Czyżby tam był stary niedźwiedź, co mocno śpi, ale mamy inne zadanie do zrobienia. A pojadymy troszkę, porajtujemy na koniu, moja wierna płotka, któraś już z kolei, łeb od kuroliszka przytroczony, cisnymy klapy na oczach, które pozwalają koniowi mniej się nerwować, bo jak nas atakują przeciwnicy, to mamy taki wskaźnik jak... O, tam coś tam, co jest? Taki wskaźnik jak tutaj, że koń się boi,
Insygnia Nilfgaardzkich Sił Specjalnych. Spoko, ktoś tu zastrzelił Nilfgaardczyka. Dobrze mu tak, bo nie lubię ich. Teraz tak. Wersja polska językowa. Nie polonizacja, bo to polska gra, także używam słowa polska wersja językowa. O, ją wytupią. Przepraszam, nie mam czasu na takie zabawy. Jakby to powiedzieć, no... W tej materii jestem patriotą. Nie przyszło mi do głowy, żeby grać po angielsku w zasadzie nawet. Do momentu, jak nie usłyszałem niektórych kwestii. Powiem tak. No, Geralt tutaj dubbingowany przez pana Jacka Rozenka. Mam nadzieję, że teraz nie dupię fleka. Najwyżej poprawię. Jacka Rozenka, bodaj. Ale nie dam se użnąć puloka ani nic innego. Oczywiście świetnie. Tak samo jak w jedynce i jak w dwójce tutaj wybornie. Typowy, niski głos, taki stalowy, nieczuły, idealny. Wesimir tak samo. Yennefer już troszkę gorzej. Największy problem jest taki, że tutaj postacie na przykład typu jacyś Menele tam z Wyszynku, z Karczmy, którzy powinni brzmieć jak Menele, brzmią jak, no prawda, aktorzy wystawiający Szekspira na deskach Teatru Wyspiańskiego. I to jest taki częsty problem polskich wersji językowych gier, no... I generalnie, no nie miałbym z tym większego problemu, bo już przywykłem, ale jest kilka takich rzeczy, nad którymi muszę się zatrzymać na dłuższą chwilę i aż zapauzuję. Natomiast, o co mi chodzi? Dlaczego Emhyr van Emreis jest tutaj nazwany Emhyrem? Może to jest zrobione w takim stylu, że jesteśmy prawdziwymi polskimi patriotami i czytamy tak jak się pisze, czyli Emhyra przez samocha czytamy jako Emhyr. Chociaż to samocha, czyli jak już to powinien być jakieś Emhyr, a nie Emhyr. Czemu miejscowość Bruges, tutaj wymawiana przez postacie z Brugge? Czemu Wyzima jest Wyzimą, chociaż tu akurat i w pierwszej części były dwie wymowy? Nie wiem, czy powinienem się o to czepiać. Dobrze, powiedzmy, że się nie czepiam, ale w moim osobistym odczuciu nie powinno się z Emhyra van Emreisa robić Emhyra. Bo to troszkę brzmi jakby nazwisko Schmidt czytać Schmidt. Także no, do tego się tu dowalam. Do tej wymowy tutaj poszczególnych nazw i do tego, że niektóre postacie brzmią jakby czytały swoją kwestię w teatrze albo na jasełkach. No oprócz tego dalej się nie będę przywalał, bo generalnie większość tutaj grzeje moje propatriotyczne w takich sytuacjach serce. Także już nie będę więcej tutaj cis. A tutaj... A to są demony. To niedobrze. Nie. Nie lubię. Bardzo nie lubię. Chociaż... Niedobrze. Bardzo niedobrze. Bieremy jaskółka gipko. Uszał ze mnie luft w tym momencie. Mógłżech się tego spodziewać w sumie. A żech się nie spodziewał. No, także... No, taka jest w sumie moja opinia. A propos... No, muzyka oczywiście... Piękna, pasująca do klimatu idealnie. No, ale to już można było... To już przed premierą było wiadomo generalnie, z czym tutaj będziemy mieli do czynienia. I... O, akurat. I w tej materii nie jestem zawiedzion. Czy jakiegoś tematu tutaj nie poruszyłem? Muzyka była, grafika była. Wersja polska była. Fabuła, no to nie mówię tutaj nic, każdy to już we własnym zakresie oczywiście sobie. Mogę powiedzieć, że fabuła nawiązuje w wyraźny sposób w wielu momentach już na tym etapie do książek. A na pewno im dalej w las, to się mówi, im dalej w las, tym lepiej będzie. Także no, na ten moment ja się jaram nieprzeciętnie. No, to chyba po mnie zresztą widać, że aż cały chodzę. Tylko jak mówiłem, na tym poziomie miałem problemy z ogarnięciem na początku. Nie dostaje się jakiegoś dużego expa i ginąłem tak często, że już w pewnym momencie mówiłem, to jest za trudne. Już byłem bliski naprawdę zmiany poziomu na łatwiejszy, ale jakoś tak się przemogłem i po tym już się leveluje, to już idzie lepiej.
No, moim zadaniem jest tu właśnie wykurzyć potwory. Mamy tutaj jeszcze jednego upiornego upiora. A, widać, upiory biją boleśnie. Niestraszna im wiedźmińska klinga. Nie boję się upiorów. Jeszcze jak gram wieczorem i tak wylatuję z nienacka, to lękam się bardzo. Zagłada do mury Ardonów. Wróć do Dolores. Aha, czyli w zasadzie to, co mieliśmy zrobić, to zrobiliśmy. Okej, po Dymonie zbieremy te dupsy, co on tam miał. Te bambetle. Naprawdę cudownie. No, z oprawy graficznej, pomijając ten downgrade, o którym pisał już Mickiewicz i Słowacki, peany. I takie mam czasami wrażenie, że o tym downgrade'zie wspominał już sam cesarz Otton podczas wizyty na zjeździe gnieźnieńskim. Także jest to sprawa już legendarna. No, downgrade czy nie downgrade, gra wygląda świetnie. No i tak jakby nie do końca podzielam tutaj skrzywdzonych ludzi, którzy specjalnie kupili komputer za 20 000 i płaczą, bo dostali grę, która wygląda gorzej. Ojej. Która wygląda no gorzej, ale kurde. Czy naprawdę tyle ludzi może tą grę odpalić na ultra detalach ze wszystkim na full i jeszcze narzekają na grafikę? Coś mi się nie chce wierzyć. A jak ktoś bardzo, bardzo narzeka, no to z tego co wiem, może tam sobie pogrzebać w plikach gry, czy jakiegoś tam Sweet FX to się nazywa? Sweet FX zainstalować? Tak. No i będzie to wyglądało jeszcze lepiej. No ja gram na tych średnio wysokich detalach i powiedzieć, że jestem urzeczony, to jest mało. No postęp od Wiedźmina 2 jest naprawdę znaczący, a jak widać na komputerze, na moim komputerze, którego specyfikację macie na Hitboxie, tam na dole w opisie macie link do Hitboxa, tam jest specyfikacja mojego komputera, także możecie sobie mniej więcej zobaczyć, na jakim komputerze jak to działa. Nie jest to demon szybkości, jest to komputer na ten moment już nie jakiś szczególnie mocny, miałem silne obawy, ale jak widać wszystko dobrze się skończyło. Jakość grafiki na tych ustawieniach jest naprawdę bardzo satysfakcjonująca, a i też jest satysfakcjonująca płynność, która jak widać pozwala mi i komfortowo grać, i komfortowo nagrywać, a nawet streamować na Hitboxie, bo jeszcze nie jeden stream na Hitboxie się z Wiedźmina pojawi, myślę, że jakoś w weekend, może czy w ten, czy w następny, czy jakoś może jeszcze w tygodniu, o tym będę informował na Facebooku tradycyjnie, także polecam polubiać tutaj jednocześnie. Troszkę połamałem Geraltowi nogi. Także naprawdę, jak mówi wieszcz, jest super. No. No a w zasadzie... Ole pana wybebyszyło. To chyba ten downgrade tak go targnął. No to by było w tym momencie na tyle. Ja idę oddać questa. Zostawiam was tu z pięknym widokiem na polską złotą jesień w lesie. Dziękuję bardzo za uwagę, za obejrzenie materiału. Zachęcam do oczywiście subskrybowania i dawania łapek tych ściuków, o, do wierchu, tak, do wierchu i wtedy mam szpas padą tak, o jak mam szpas, aż mnie ciśnie, no, aż mnie pierę, wtedy padą. Tyle ode mnie, patrzcie tam jako łostońcie z Podbuckiem.